Matricsau gyda algebra. Byddwn ni angen yn y fideo yma bod yn gallu adio, tynnu a lluosi matricsau sy'n gydffurfiadwy. Lluosi matrix gyda scalar, deall a defnyddio matrix 0 ac unfathiant, a deall a defnyddio trawsddodyn matrix lan I 2 wrth 2. Cyfrifo determinant matricsau 2 wrth 2, deall a defnyddio matricsau hynod ac anhynod, deall a defnyddio priodweddau matricsau gwrthdro, a cyfrifo a defnyddio matricsau gwrthdro. Oh, shit. Gwrthdro matricsau. Alright, okay. Dechrau. Okay. Matricsau ac algebra. Byddwn ni angen yn y fideo yma bod yn gallu adio, tynnu a lluosi matricsau sy'n gydffurfiadwy, lluosi matrix gyda scalar, deall a defnyddio matricsau 0 ac unfathiant, a deall a defnyddio trawsddodyn matrix 2 wrth 2. Cyfrifo determinant matricsau 2 wrth 2, deall a defnyddio matricsau hynod ac anhynod, deall a defnyddio priodweddau matricsau gwrthdro, a cyfrifo a defnyddio gwrthdro matrix 2 wrth 2 anhynod. Ffeithiau allweddol. Mae gan matrix M wrth M res ac N colofn. M ar draws ac N lawr. Mae dau matrix yn hafal os oes ganddynt yr un nifer y resu a'r un nifer y golofnau a'i gilydd, a bod yr un elfennau yn y llefydd priodol yn y ddau matrix. Mae rhaid nhw fod yn gyfateb ym mhob ffordd. Trawsddodyn y matrix A, sef AT, yw amnewid res cyntaf y matrix ar golofn gyntaf, ail res ar ail golofn ac yn y blaen. Felly mae'r resu I gyd wedi amnewid mewn i'r colofnau, na'r trawsddodyn. Bydd ni'n gallu lluosi matrix gyda scalar. Bydd ni'n gallu adio a tynnu matricsau sydd ar un maint, sef y 2 yn M wrth N. A bydd ni'n gallu lluosi matrix, ond os yn bosib, os oes gan yr ail matrix, yr un nifer y resu a'r nifer colofnau yn y matrix cynta. Hynny yw, os ni'n lluosi M wrth N, gyda N wrth P, mae rhaid yr N fod yn gyfateb, a bydd yr ateb yn M wrth P matrix. Matrix unfathiant yn meddwl, os ni'n lluosi gyda fe, ni'n cael yr un gwreiddiol nôl, fel lluosi gyda 1. So, matrix unfathiant 2 wrth 2 yw 1, 0, 0, 1. A'r matrix 0, bydde 0 ym mhob elfen. Matrix unfathiant ar gyfer 3 wrth 3, bydde 1 lawr y colofn croeslin pwysig. A'r matrix 0, bydde 0 ym mhob elfen. Determinant A, sy'n matrix 2 wrth 2, ni'n gael fe'n det A, a ni'n gallu dynodi fe gyda llinellau syth, a ni'n lluosi'r colofn chwith yr dde, croeslin y chwith yr dde, a dy tynnu byca, ond, so a dy tynnu byca, ond os yw A yn hafal, os yw A ddim yn hafal 1, bydd gan y matrix wrthdro, bydd ni'n gallu dadwneud os chi moyn, wrthdro A i'r pŵer minus 1. A gawn ni, so A lluosi A i'r minus 1, Yr un peth a i'r minus 1 lluosi A
yn rhoi I i ni y matrix unfathiant. So ni'n nôl, maen nhw'n dad yn neud i gilydd. A hefyd, i gael yr matrix gwrthdro, i ni'n, dyna'r matrix gwreiddiol, ni'n swapor yr croeslin chwyth yr dde, so mae dy yn mynd yn lle A yn mynd yn lle dy, a newid arwydd yn y croeslin arall, so mae B yn mynd i minus B, a mae C yn mynd i minus C, a ni'n rhannu'r beth sy'n ar ôl gyda'r determinant, rhannu dy determinant. Felly gael matrix gwrthdro, dim ond os yw'r determinant ddim yn 0, ni'n swapo y croeslin chwyth i'r dde a newid arwydd y groeslin o'r dde lawr y chwyth. Fel sy'n y reol yna. Os yw determinant yn hafel i 0, bydd gan y matrix A ddim gwrthdro a ni'n galw fe'n hynod. So mae'r matrix yn hynod os yw'r determinant yn 0. Os yw e ddim yn 0, mae ganddo fe wrthdro a ni'n galw fe'n anhynod, non-singular. Ni'n defnyddio matrixau gwrthdro i ddatrys hafeliadau yn cynnwys matrixau. Cwestiwn fach. Os yw A yn hafel i'r matrix na, B yn hafel i'r ail un a C yn hafel i'r matrix na, enrifwch os yw'n bosib. So ni'n mynd i liosi rhain. So A liosi B. So ni moyn lliosi'r matrix A, sef honna gyda'r matrix B. Nawr i lliosi, ni'n lliosi'r rhes yn y matrix cynta gyda'r golofn yn yr ail matrix i gael y term cynta. Felly beth i ni'n neud yw 5 o'r res gynta, lliosi 1 o'r ail res, ac adio fe i -3 yn y res gynta, gyda 1 yn yr ail res. So term yna fyna yw'r res gynta lliosi'r colofn yn yr gynta yn yr ail matrix. So resi lliosi colofn. I gael yr ail derm, hon, bydd ni'n lliosi'r res gynta gyda'r ail golofn. Felly 5 lliosi -1 plus -3 lliosi 1 i gael yr ail derm. Term gwylod ar y chwyth yw rhes gwylod lliosi'r colofn gynta. Felly 1 lliosi 1 plus 2 lliosi 1 i gael y term yna. A'r term ola ar y gwylod ar y dde, ni'n lliosi'r res gwylod gyda'r colofn ola. Felly 1 lliosi -1 plus 2 lliosi 1. A byddwn ni'n cael, so mae 5 -3 dyn ni am y term cynta, 2, -5, -3 am yr ail derm, felly -8, a 1 plus 2, sef 3, a term ola, -1 plus 2 yn rhoi plus 1. So dyna ateb matrix A lliosi dy matrix B. Matrix A lliosi dy matrix C. A dyn ni'n gallu lliosi'r matrix sgwar gyda'r matrix 3 wrth 2. Nagyn, achos mae rhaid bod y rhesi yn yr un gynta yn cyfateb i'r un nifer yn y golofn ar ail, felly dyw ddim yn bosib. Y rhes yn cael yr un nifer a yn yr golofn yr ail matrix. C gyda B. So C yn 3 wrth 2 a B yn 2 wrth 2. Felly mae'r y rhes gynta a'r colofn gynta yn yr ail matrix yn cyfateb. Felly ni'n lliosi nhw wrth. So 2 lliosi 1 plus 1 lliosi 1 yn rhoi 3. Res gynta, ag ddim, ail res dy'r colofn gynta i'r term ail res, ail un yn y colofn. Bydde -3
lluosi 1 a 0 lluosi 1, so minus 3, dyna ni fanna. Trydydd term yn y colofn gyntaf, bydde trydydd res lluosi'r colofn gyntaf, felly 0 plus 4. 4. Yr ail golofn, ni'n defnyddio'r ail golofn yn yr ail matrix, gyda'r rhesu yn yr matrix gyntaf. Felly 2 lluosi minus 1 plus 1 lluosi 1. Yn rhoi minus 1 i ni. Ail res, ail golofn, minus 3 lluosi minus 1, sef plus 3 plus 0. Plus 3. Trydydd res, ail golofn yn rhoi 0 plus 4, 4. Felly, o'r gorau, yr cwestiwn ola yma, mae gyda ni a sgwar minus 3b. Mae hwnna'n golygu a wedi lluosi a unan, a 3 wedi lluosi b. So a wedi lluosi unan, so a lluosi a, so res lluosi colofn, 5 lluosi 5 plus minus 3 lluosi 1, so 25 minus 3 yn rhoi 22 ni. Res lluosi colofn, so res gwylod lluosi colofn gyntaf, yn 5 adio 2 yn rhoi 7 i ni. Ail golofn, 5 lluosi minus 3, minus 15, plus minus 3 lluosi 2, so plus minus 6 yn rhoi minus 21 i ni. 3 lluosi 5 yn 15, a yna minus a minus 6 yn rhoi minus 21. Term ola yw'r res gwylod lluosi'r ail golofn, felly 1 lluosi minus 3, minus 3, adio 2 wrth 2 sy'n 4, sy'n rhoi 1 i ni. Felly dyna a sgwar. 3b yw 3 lluosi bob term yn unigol. So mae bob term yn unigol yn cael ei lluosi dy 3. So mae'n mynd yn 3 minus 3, 3, 3. Tynnu'r ddau matrix yma. So a sgwar tynnu 3b yn y ddau matrix yma angen tynnu wrth ei gilydd, maen nhw'r un maint. Felly mae'n 22 tynnu 3 yn 19 minus 21 minus 3. So minus 21 plus 3 yn dod yn minus 18. 7 tynnu 3 yn 4 a 1 minus 3 yn minus 2. Ata, enghraifft. Papur 2011, Mehefin, cwestiwn 8. Mae'r matrix A wedi rhoi gan y matrix 1, 2, 3, 4. Enrifwch A sgwar a dangoswch fod A sgwar yn haflu 5A plus 2I, lle I sy'n denodu'r matrix unfathiant. Felly newn ni hwnna i ddechrau. Mae A sgwar yn golygu bod ni'n lluosi A gyda'i hunan, so 1, 2, 3, 4, lluosi 1, 2, 3, 4. A sgofiwch chi, ni'n defnyddio res yr matrix gyda colofn yr ail matrix. Felly mae 1 lluosi 1 plus 2 lluosi 3 yn rhoi 1 plus 6 i ni, sy'n rhoi 7. Res gynta ail, res yn rhoi 1 lluosi 2 plus 2 lluosi 8. 2 lluosi 4 yn gwneud 8, sy'n rhoi 10 i ni yn diwedd. Res wilod, colofn gynta, 3 lluosi 1 plus 4 lluosi 3 yn rhoi 15. Res wilod, lluosi'r ail golofn yn rhoi 3 lluosi 2 yn 6 plus 4 lluosi 4 yn 16 yn rhoi 22. Felly A sgwar yw hwnna. 5A plus 2I yn golygu bod 5 lluosi'r matrix A plus 2 lluosi'r unfathiant yn rhoi i ni
Wel, 5 lluosur matrics gyntaf yw 5 lluosur bob elfen. Felly 5 lluosur 1 yw 5, 5 lluosur 2 yw 10, 5 lluosur 3 yw 15, 5 lluosur 4 yw 20, a 2 lluosur matrics unfathiant yw 2, 0, 0, 2. Adio'r yna, adio'r termau cyfatebol, felly 5 adio 2 yw 7, 10 adio 0 yw 10, 15 adio 0 yw 15, a 20 adio 2 yw 22. Felly, os ydych chi'n sylwi, mae a sgwar a 5a plus 2i yn hafal iddi gilydd. Felly, yn rhoi ateb i ni am rhan A. Cynllun marco am rhan A yw 2 farc am ddod o hyd i A sgwar, 1 marc am dull o weithio mas 5a plus 2 i, a wedyn gweud bod nhw'n hafal yn rhoi'r marc ola. Felly, rhan B gyda ni nawr, gan ddefnyddio canlyniad A, dangoswch fod A cubed a wedi ciwbo yn haflu lambda A plus miw I, lle mae lambda a miw yn gysonion. Felly, mae A sgwar gyda ni, gan fod ni fod i ddefnyddio yr ateb i'r rhan A, mae A sgwar yn haflu 5A plus 2I. Felly mae A wedi ciwbo yn golygu bod A lluosi A sgwar gyda ni. A mae A sgwar, ni'n gwybod o ran cyntaf, yn 5A plus 2I. Felly sy'n lluosi hwnna gyda A. Mae gyda ni 5A sgwar plus 2AI. Mae unrhyw beth yn lluosi gyda I yn cael chi nôl i'r un peth. Felly mae 2AI yn 2A. 5A sgwar, felly A sgwar, ni'n gwybod yw 5A plus 2I. Felly mae gyda ni y sefyllfa yna, lluosi bracet mas. Mae gyda ni 25A plus 10I plus 2A yn rhoi'r ateb i ni o 27A plus 10I. A cynllun marco am ran B, dweud bod ni'n A cube wedi yw A lluosi A sgwar, dull a cywirdeb, a wedyn cael yr ateb ar y diwedd. Tygluso lan a cael yr ateb ar y diwedd y marc ola. Enghraifft arall i ni. 2010 Ionawr, cwestiwn 2. 2 matrics A a B. Darganfyddwch matrics gwrthdro A. Matrics 2 wrth 2 yw e, felly dwi ddim yn gymleth iawn. Determinant A yw, os chi'n cofio, yr prif y groeslin tynnu'r groeslin arall, felly 7 lluosi 2 minus 5 lluosi 3, sy'n rhoi ni 14 tynnu 15, sy'n rhoi ni minus 1. So yna'r determinant. Y gwrthdro, matrix gwrthdro, yw 1 dros y determinant. Lluosi gyda y prif groeslin wedi swapo am newid, a'r groeslin arall wedi newid arwydd. Felly 7 a 2 wedi newid lle, a 5 a'r 3 wedi newid arwydd. Felly yna dull o ddod o hyd i matrix gwrthdro A, ond gallwn ni fynd ar minus na mewn, 1 rhannu dy minus 1, ar y tu fas yn rhoi minus 1, gallu mynd hwnna mewn, felly mae gyda ni minus 2, 5, 3, minus 7. Un marc am weithio mas y determinant, 2 farc am dull a cywirdeb am cael yr ateb am y matrix gwrthdro. Rhan B, yn gofyn i ni ddod o hyd i matrix X sy'n bodloni'r hafaliad AX plus yn hafal i B. Felly, ni angen bod AX yn hafal i B,
A ni moyn defnyddio hwnna i ffind y mas beth yw x. Felly os y'n ni'n lluosi tu flaen gyda a i'r minus 1, y ddoi ochr, gyda ni a i'r minus 1, lluosi a, ni'n gwybod sy'n i. Felly mae gyda ni'r sefyllfa yna, a mae i lluosi unrhyw beth yn gadael ni gyda y peth ni'n lluosi fe gyda, so felly x. So mae x yn i'r ochr chwith, a mae a minus 1 lluosi b. Felly ddod o hyd i b, i x, ni'n mynd ar a draw fel a i'r pŵer minus 1. Lluosi a i'r pŵer minus 1 gyda b. So yna a i'r pŵer minus 1, do'n ni wedi dod o hyd i'n rhan a. Lluosi gyda b. Rhes, lluosi colofn, minus 2 plus 15 yn 13, minus 4 plus 20 yn 16, rhes colofn 3 adio minus 21 yn 18, a rhes wilod gyda'r golofn ola yn rhoi i ni 3 lluosi 2 yn 6 plus minus 7 lluosi 4 yn minus 28 sy'n rhoi ni yr minus 22 ar y diwedd. Felly dyna gwerth y matrics X. Enghraifft arall. Denodir y matrics M gan A, B, C, A. A M, T yw trawsddodyn M. Roddir bod M plus 2M, T yn 9069. Cyfrifwch werth determinant M, a mynegwch a di M yn matrics hynod neu'n anhynod. Felly, M yw'r matrics A, B, C, A, felly trawsddodyn hwnna bydde cymnewid y resu gyda colofnau, so bydd A, B nawr yn golofn, a C, A yw'r ail golofn. So M plus 2 M, T yn hafel i 9069. Felly ni'n gallu ado rhain, so mae A plus 2A gyda ni, yn neud 3A, B plus 2C yn yr ail lleoliad, C plus 2B yn y trydydd lleoliad, a plus 2A sef 3A yn y lleoliad dde-wilod. A mae'r una fod yn hafel i 9069. Felly mae bob term unigol fod yn hafal i'r un cyfatebol yn y matrix nesaf. Felly, mae 3A fod yn hafal i 9, yn rhoi ni bod A yn 3. Mae B plus 2C yn hafal i 0, a mae C plus 2B yn hafal i 6. So mae 2 hafaliad cydamserol, dyma'n 2 llythyren, yn rhoi i ni bod B yn 4, a C yn minus 2, os chi'n gweithio trwyddyn nhw. 4 minus 2 yn 0, minus 2 plus 2 yn 6. Felly B a C yn rhywna. Felly M yw'r matrix 3, 4 minus 2, 3. I ddod o hyd yw ffaith os dwi'n hynod neu'n anhynod, mae'n rhaid i ddod o hyd i'r determinant. Determinant yw'r 3 lluosi 3 minus 4 lluosi minus 2. So mae hwnna'n dod yn 9 adio 8 sef 17. Hwn ddim yn 0, felly dyw e ddim yn hynod, mae'n anhynod. Dyna ni. A dyna ddiwedd y fideo ar gyfer matricsau ac algebra.